Общепитка өр бай үлэлээбит киһи эмискэ культура киирэн хадда оннук көһөргө хананна. Арай эмискэччи үлэбэр баран иһэр буо манна. Дьэ үлэбэр үлэбэр баран истэхпинэ звоннаатылар мама мэрийэр ийэ. Культураҕа кулуупка директор миэстэтэ таҕыста ону эйигин ыҥыра үлэҕэ ыҥыраллар диэтэ. Кэлиэтэ дуо диэн ыйыттараллар диэн. Э, дьоҥҥуттан диэн. Аха. Ону вердиккин бүгүн жетер үһүгүн диэтилэр. Биллэриэҕим диэн бараммын, үлэбэр тиийдим Тыгын Дархаҥҥа. Иннокентийгин Иннокентьевичтэн ыйытам эттим. Оннук предложение эттилэр, хайыыбыный диэн. Үчүгэй баты күбүлээтэ. Бар, бараҥҥын холонон көр культура үлэтигэр, эйгэтигэр. Онтон төһө билээбэтэххинэ төптөрү кэлээр, үлэҕин төптөрү ылыаҕым диэтэҕэ дии. Аха. Дьэ ол иһин, ол дьэ курдук сөбүлэһэн бараммын хасыныгар уже бүттүм үлэлээн. Уонна дьэ культура эйгэтигэр көстөҕүм дьэ дойдуга тиийдим. Үтүө күннэн күндү күөх экран көрөөччүлэрэ эфирга асчыттар биэрии Бүгүн биһиэхэ ыалдьытты кэллэ Николай Баянаев. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Николай Үөһээ Бүлүү улууһун Быракааныттан төрүттээх. Оскуола кэннэ Дьокуускайдааҕы сервис технологическай колледжыгар официант бармен идэтин бүтэрэр уонна Тыгын Дархан эрэстэрээҥҥэ үлэлии киирэр. Кыра эрдэҕиттэн үҥкүүлүүрүн, ыллыырын сөбүлүүр уол устудьуоннуур кэмигэр Сима Толстякова салайар Эрэл народнай үҥкүү театрыгар дьарыктанар. Ол да иһин буолуо, сүрэҕэ култуура эйгэтигэр сытар буолан, үлэлии сылдьан үөрэххэ киирэн бүтэрэр уонна баҕатын хоту култуура үлэһитэ буолан, Үөһээ Бүлүүннэн, Ленскэйинэн, Тааттанан култуура дьиэлэригэр ситиһиилээхтик үлэлиир. Онтон 2023 сылтан Олоҥхо дойдутугар Сунтаарга Сергей Зверев-Кыыл Уола аатынан норуот айымньытын киинигэр кэлэн уус-уран салайааччынан үлэлиир. Бу сылдьан баҕалаахтары мунньан Күбэйэ үҥкүү ансаамбылын тэрийэн үгүс ситиһиилээхтэр. Ол курдук ансаамбыл араас таһымнаах күрэхтэргэ, тэрээһиннэргэ кытталлар. Өссө былырыын Санкт-Петербург куоракка ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы 11 фольклор бэстибээлигэр бастакы степеннээх лауреат үрдүк аатын ылбыттара. Бу курдук Николай Баянаев үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьар. Мин быһылы Коля диэм дии. Таби Колялыын эмиэ уруккуттан бэйэбит билсэбит. Урут бигэ коллега буолан үлэлии сылдьыбыппыт. Оттон Коля билин ыраах эрдэттэн Сунтаартан айаннаан кэллэ. Бүгүн биһиэхэ бу тугастаан көрдөрөбүтүй дьон? Бүгүн бин бу алаадьы астыаҕым уоһах үүтүнэн ынах үүтүн кытта буккуйабын. Герәчэбэр тайах этинэн халхатыы соустаах барыаҕа, хаптаҕа соустаах. Гарнирыгар картофельный пюре буолуоҕа. Бу маны сүбадык соустаан эмиэ астыахпыт сөп. Уонна киэргэлбэр бу оҕуруот аһынан киэргэтиэм. Уонна утахтан бу хунтаартан эмиэ дьүөгэм ыытта. Дьүөгэбиттэн ылан кэллим бу току-току ньээнньэм отунан сироп чай уонна ол туох бэс мас эриэхэтиттэн ийэм оҥорбут мүөтэ мүөт сироп буолар эп уонна чуһунтаатга оҥорор морковнай листовой чай аҕаллым Ча хаҕылыахха. Ото кэпсэтэ кэпсэтэбит үллээбитэн барабылахпыт. Аҕалаан бастаан алаадьыбытын астыкка. Дьоммуту көрдөрөххө уоһах үүтэ дьэ холобур бу хаас тухла. Ынах хаҥа төрөөбүтүн кэннэ көрүп Тоҕо узгушен курдук буолар эбит Хойуу араҕас дьүһүннээх алаадьы маата лабырык диэн бу былыр дьоннор былыргы дьоннор тобу маннык ынах хаҥа саас ынах төрөөтөҕүнэ бастакыннан уон алаадьы астыылар маннык тэҥ хаастаахтаах үктэрбитин кутабыт билигин маннык кыратык ылан туустуубут Кыратык. Ол бириэмэ мен картошканы кырбаан Бүлүүдү ууран кэбис. Коля, бастаан бастакы вопрос туох була? Алаадьыбытын то астыстыбыт кэпсэтэбит. Хантан сылдьаргын, хантан төрүттээххиний, дьонун туһунан кэпсиирим буоллар. Мин бэйэм Үөһээ Бүлүү Быракааныттан төрүттээхпин. Ийэлээх аҕам Быракааҥҥа олороллор. Бииргэ төрөөбүттэр үһүөбүт. Эн улаханнара? Аха, улаханнарабын уонна икки балтылаахпын. Бу Хунтаартан аҕалбыт бүлүүчээҥҥэ оҥорор бурдуктарын хара бурдугунан. Сэлиэһинэ бурдук. Аха. Куттум уонна маҥан үрүҥ обычнай маҕаһыынскай бурдугунан. Матын маннык харах. Харахпынан көрөн оҥоробун диэн. Аха. Быһа халаан дьэ. Аха. Улахан балтым үһэбилик олорор. Икки оҕолоох. Кыра балтым манна куоракка олорор. Үс оҕолоох. Эн Хунтаарга олороҕун? Мин Хунтаарга тиийэммин уже төрдүс сылбын үлэлии сылдьабын. Хэбиэрэп киинигэр култуураҕа уусуран халайааччыбын. Уусуран халайааччы. Оскуоланы холор туохха баркааҥҥа бүтэрдэҕин дии? Биһи баркааммыт оскуолабыт 9 класстаах. 11 кылааһы Өргүөттэн дэриэбинэҕэ баран интернакка олорон үөрэнэн онно бүтэрбит. Онтон студенны киирэ. Онтон куоракка студенны кэлэбин. Технологическай колледж сервиса диэҥҥэ үөрэнэ киирбитим. Бастакы орто үөрэҕим. Онно үөрэнэн бүтэрэн Дьокуускайга Тыгын Дархан рестораҥҥа үлэлии киирэбин. Ити 2000 2006 сылга. 2006 сылга киирэбин уонна 2010 сылга тыгынтан үлэлээн бүтэбин. Уһуннук үлэлээбит. Аха, үлэлээн бүтэн туохха үлэлиир эйгэбин ыллым даҕаны уларыта эспитим. Култуура эйгэтигэр көспүтүм. Ол дьаҥынан студенныгын диэмэ? Ол быыһыгар үлэлии-үлэлиибин. Туох Экономист үөрэҕин бүтэрдиэм. Аха. Мен экономист туга менеджмент бүтэрбитим факультетыгар. Бүтэрэн баран онтон ол эйгэбин культураҕа уларытаммын культураҕа мен үөрэннэҕим дии. Инньэнэн икки үрдүк үөрэхтээхпин. Онно тон билин дьылҕа хаан ыйааҕынан диэххэ. Сунтаарга тиийэн үлэлии хамсыы дьааммар. Сунтаарга тиийэн үлэлээн аха сүөбэ аҕай дойду. Дьоннор эһигилэр эйэн отой туох баайылар. Элэккэй эйэҕэс баҕайылар үлэлииргэ үчүгэй баайы. Уонна ынырык талааннаахтар. Билибэм улусуран халаяччы буоламмын үлэм өттүнэн итиннэ кытын, манна кытын, бу маннык номер наада диэтэхпинэ отой аккастаабаттар. Наһаа үчүгэй. Ото көхтөөх туохтар. Көхтөөхтөр бары ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр. Очо үлэлииргэ худурга оҕус Худурга ха. Үлэбин онно сөбүлээтим. Муусуран халайааччы. Сөп, сөп. Ото аан бастаан Сунтаарга тиийэргэр холобур хим бир билбэт сиргэ тиийэргэр ыарахаттар көссөҕөн булаайы. Аха. Аха. Отой ыарахаттар отой көрсөбөтөҕө. Барыта буурбу туппу курдук барбыта. Билигин да оннук сөбөт күлэлиир дьэ. Дьэ ол береме амин мунна. Аха. Үлэлии тиийэн бараммын аҕам хаастаах, ото аҕам хаастаах далбардарга диэн үҥкэн самбыла арыйбытым. Күбэйэ диэн ааттаабыппыт. Народнай да? Оһох көннөрү самодеятельнай. Сөп. Үлэлэрин кэннэ араас эйгэҕэ үлэлиир үлэһиттэр үлэлэрин кэннэ кэлэннэр хайыыллар. Дьарыктанаҕа. Дьарыктаналлар уонна дьэ үҥкүү эйгэтигэр уйдаран үҥкүү туруорабыт. Онто элбэх онно манна конкурстарга кыттаҕа пла диэһин бир. Конкурстарга кытта былырыын былырыын аан дойдутааҕы күрэххэ Санкт-Петербург куоракка барадьыыппыт. Ол ансамблгытынан дьэ. Холбоотубут даҕаны. Холбообутум аха. Бараммыт лауреат первой степени диэн ылан кэлбиппит. Ити Эни кыратык ити ынах арыытынан. Бу ынах арыытынан кыратык биһэбин. Онно бүттэ. Сара бастакы алаадьыбыт. Бастакы алаадьыбыт оннук диэн баран кутан кээйэххэ. Сүматык сарылаччы тыаһаата. Сөп. Мин булана бу эти кырбыы турам дьэ сөп. Үчү бай мякоть филе эбит. Улахан иҥиирэ оһуо. Нымнаас буолуохтаах. Нымнаас буолуохчаана. Холур кыыл уола Зверев диэн тон туох буолай дьэ. Үрдээх улахан бэйэтин мүһүлү күүстээх, талааннаах киһи буолла дьэ. Ону Сунтаарга тиийэргэр эмиэ холур төһө долгуйбуккунуу уйун? Тиийэрбэр Сунтаарга мин эмискэ чыбай тиийбитим ээ. Ол иннигэр Тааттаҕа Харбалаахха үлэлээбитим. Дириэктэринэн культура киинигэр. Сөп. Онтон үлэлээн бүтэн бараммын күһүн бу манна куоракка кэлэн дьаһынньаныам диэн диэтэҕим дии. Кыратык аҕыйах күн һынньанным, үлэтэ суох. Онтон Вакансия баар таххыбыт Хунтаарга уусуран халайааччы киэнэ. Онно хайыыны онно бараҕан дуо диэбит ыйыппыттара. Это уох пока токкуйдуур энибин диэтэҕин де. Онтон Хунтаартан бэрким Тускулаана Горохова Габрианова звоннаабыта. Биһиэхэ үлэлии кэлэҕин дуо диэн. Бастаан гынан баран били олорон токкуйдаатым. Куораттан үһэ били наһаа ыраах Хунтаар ыраах быһылаах диэммин барбат этибин диэн аккаастаабытым. Аха. Онтон хасыныгар эмиэ звоннаабыттара хайыыгыный диэн. Это тиийиэм аха диэтэҕим дии. Эппеккин биэрэ оҕус диэтилэр. Аха. Онно он улдьа күн айаннаабытым Хунтаарга. Онно бу күн бүгүҥҥэ дылы бараммын үчүгэй үлэлии сылдьабын. Үлэ хамнас бөҕө диэ. Үлэ хамнас. Коллегалар именно наһаа үчүгэйдэр. Тапсан үчүгэйдик үлэлии сылдьабын. Ото били туох эрдэ кэпсээбитин дии. Аан бастаан кэлбит түһээбитим диэн. Ол туһунан. Бастакы тиийбит сылбар арай биир үтүө күн түүн утуйатан түүрбэр эргиһи биэрip түүрбэр киирбитэ. Аны туохха киирэн кэлэбит? Эргэ баай дьиэ киирэн кэлэбин диибин. Онно биир киһи кыра уҥуохтаах былыргы хаҕа киһитэ көрсөр. Сөп. Аан таһыгар турабын ону. Аха, ону утары кэлэр, онно дорообо диир, оҕонньор билигин хоһуттан таххыаҕа диэтэ. Ээ, хөп диэтэҕим дии. Ону кэлэһэн турдум, онтон арай били урукку дьиэлэргэ хостон хосторго били хабыыллара материал хабыылаах буолааччылар дии. Ол хабыннан хабыыта арыллынна. Арай көрбүтүм эргиһи биэрэп таххан кэллэ. Кэлэн утары хааман кэллэ, уруоһа бэйэбиттэн бэйэм хачаба курдук утары көрсөн турабыт. Бэйэм оҕо уҥуохтаах диэн көрдүм. Уонна кэлэн баран дьэ кытаат диэтэ. Дорооболоһон баран. Уонна хоһуга төптөрү киирэн хаалла. Мин уһуктан хааллым. Онтон кэлэн мин ол Знак курдук Аа. Дьэ үчүгэйгэ эбит диэн быһаарбыттара. Алаадьым үчүгэй буолан эрэр. Онтон алаадьыбытын буһара охсон бараммыт билин эппитигэр киириэхпит дьэ. Гэрээчэйбитигэр. Бу үчүгэй алаа. Бу алаадьы туох онно үчүгэй диэн. Диетическэй диэн. Онто элбэх арыыта сыата Арыыта сыата уох бэйэтин бэйэтигэр. Бу кэлэрбэр бу уоһахпын иин хата коллегаларбыттан ылан Ой, ылан кэстим. Коллегаларым бэрстэннэр диэн бу аҕаламмын астыы турабын бу. Бэйэм сүөм иин суохпа. Тара алаадьыбыт чугаһатан эрэрди. Уоппут аһары күүрдэ ду. Кырдык аччатан курдук буолбут дии. Аччатан биэриэх кырат. Бу билин аныгы туох холур газ оһоххо атын де. Оны температурата атын хос болар де. Наһа күстээх, наһа туох хоро тиийбэт буолар. Кура антон үлэҕинэн кэпсэтиэх хача. Үлэн хүннүнэн де. Холуран элбэх конкурсага кыттабын диэтин де концертага кыттаҕыт, диктордыгын де. Ону сыанаата хагга тон би концерт концерт курдук буолан долгутуулаах оскуола де. Аха. Отой билигин даҕаны долгуйабын аһынаатаххабын, аһынаатаххабын, дэһэн иммэ хуруйабын. Ханаарибын хуруйабын, уже хуруйбут тылабын бэйэм билэр буоллаҕым дии. Но хим биир отой көрөн турабын эрээри дии маннык халыбырыы турар буолар. Тобугум халыбырыыр. Но хаҥанан баран үчүгэй батытаххан барабын. Ол ототон үчүгэй була холор кыһаллар киһи долгуйар дииллэр дьэ. Кыһаллыбат киһи холор таах ааҕар ааҕаммыт хамара халыхан хэпэти була. Дьэ. Уонна туох тэрээһиннэри тэрийэҕит? Бу кыыл уола былырыын Зверев туох юбилейнай сыла буолбута дии. Сүүс хаста? 105. Сааһан туох өрөгөйдөөх бырааһынньыга буолла да? Тэрээһин баа буолан ааспыта. Бу Дьокуускай куоракка, Сунтаарга бэйэтигэр ыһыахпыт, ыһыахпыт отой дьон баастыммыт этэ, наһаа үчүгэй ыһыах буолла диэннэр. Элбэх киһи ыалдьыт кэлбитэ. Ото мероприятие олох тохтоло суох баҕалаах дии. Мероприятие тохтоло суох баара. Сөп. Ото онно бары хамаанда буолан үлэлиир план. Бары биир хамаанда буолан бытааһа үлэлиибит, токкуйдуубут. Эдэр ыччат элбэх. Бар бытааһа эдэр ыччаттар элбэхтэр. Уна бэйэн ырыа ыллыгын. Дьэ ырыалыырга дьэ холонон эрэбит. Урут били урут бэйэбэр дилэ сибэ ыллыыр буоллаҕым дии. Ити ити холор. Аймахтарын де, убайдарын буола де. Байанай группа. Ати фамилияттан ыллахтара буода. Аха, эше папам биге төрөбүттэрэ 14-тер. Оны эше биге төрөбүт брата он оны соҕо. Куприян Байнаев. Дядям болар буллаҕа дии, нууччалыы. Кини эдэр сааһыгар ырыа бөҕө уруйан хаалларбыт эбит. Ынырыгар элбэх ырыалаах. Сылламматах ырыалара бааллар, хоһоонноро да бааллар. Иши билигин дойдум харсырдата диэн ырыата уостан түспэккэ ыллана Элбэх билгэ биллэрди. Кини ырыатын билигин убайбыт Артур Баянаев ыллыыр. Онто киинэгэ таһаарайдар. Чоҕото аймахтар бары ыллыыплай. Диэххэ хатта. Талааннаахтар, байанай аймахтар. Картошка чугаһаата. Хымнаан эрэ хымнаан. Буона пүрүө оҥоруохпут. Биһи олор Баянаев диэн бары билэр булахпытчы. Оту Баянай диэн тун булчут киһи туох тугуллаа диэ сүргэтэ диэххэ. Эһэбит Баянайда булчут эбит. Ол иһин Байанай диэн фамилияны киниэхэ иҥэрбиттэр. Дьиэтигэр кэлэр, аҕыйах күн буолар үһү, ойуурга барар, кэлэр, үксүн ойуурга бултуу, тыаҕа бултуу сылдьар буолар эбит. Ол иһин Байанайын диэн ааттана Байанаев диэн фамилия. Ону хорохторбут туохтар фамилия элбэх буолаҕа Байанайымахтарбыт, аҥардарбыт Хахлыы Баянаевтар диэннэр Орохторбут аҥарбыт через я нууччалыы. Баянаевтар диэннэр. Эн ырын туһунан кэпсээччи. Дэмэһэ ыллаан эрэбин, хэ, холонон эрэбин. Урут дилэ сибээ ол бэйэм ыллыыр буоллахпына билигин сыанайын. Хо дьоннор ырыр. А дьоннор ырытын ыллыыр. Хөбүлээбит ырыабын. Дэ бу ырыаны ыллаан көрүөм эрэ диэммин арай. Биир үчүбэ хунтаар туһунан үчүбэ ырыаны булан ыллым, хэ. Коллегам Валентина ыллыыр ырыатын сайа тыллара тылларыгар түүҥҥү хунтаар диэн. Кини ыллыырын иһиттэҕим дии истэн бараммын. Аны те бырыаҕын ыллахпын баҕардым ону хайыыбыный диэн ыйыттаҕым дии. Көҥүл ыллаҕым. Көҥүл ыллаҕым диэн. Таһа атараҕай ыллаа баһаалыста диэтэ. Онтон барамын оҥоттордум хайаатым. Дьон төһө билээбиттэр истибит дьон. Дьэ холонун эрэбин инньэ гынан ырыаҕа. Ааска иһи коллегаҕатын баһаҕа көрдөрөр иһинэр компания Сунтаар филиалыгар үлэлиир Нюргиана Григорьева. Ныгытта бу соторутааты Сунтаар филиала юбилейа буолан ааспыта дии. 30 сыллаах юбилейдара. Ол онно дьэ ыллыахха диэн иккин дуэттаан ыллаатыбыт. Алаадьыбыт барыта буста дии. Картошкабыт эбит буста. Чара Коля, эн эти үчүгэй филе эккин ыһаарылаан көрдөр. Бу картошкабытын туох инжириттибит дии. Онно буолар манна туох диэн. Уонна эмиэ бу диетическэй арыыта уох бэйэтин бэйэтигэр суоһугар буһар. Онто бу гарнирбыт интэриэһинэн кэпсээрэ манна крахмал кутабыт диэтин дии. Аха, бу куттубут типа крахмал картофельное пюреҕа. Мата бит тесте кутуп болуктаах. Хой хойдуохтаах. Аха, хойду. Билэһири наман бу мэһийэ. Хойуннаҕына. Ото эме харахпытан быһа көрөн. Быһа көрөн аха. Төһө картошка бар. Мен эме постоянно быһа көрө-көрө астыыбын. Бэппитин туох да приправа инэппэппит. Манна көннөрү туус уонна бэйэтин натуральный амтанынан барар буолар. Онтон мен билин соуска кириэм да. Аха, соус. Бу пюре хойунна. Онтон бу маннык хойуннаран бараммыт туох диэтибити, Коля? Хойуннаран баран не хайыахпыт. Төкүнүтэн оҥоруохпут сөп. Шарик оҥоробут. Шарик, аха. Тайах атын күнәйэ киһи эбэт куладьа холобур. Оннук ээ. Дьэ бу аҕам бултаан алтаан аҕалбыт. Это дьэ. Этин илдьэ кэллим. Крахмалы красиво. Сөп, Коля, оту маннык диэн ыйыта хача. Холор бу общепитка өр бай үллээбит киһи. Эмискэ культура киирэн холор эми культура эми тэтимнээх үлэ да. Киирлээх, тахсыылаах, барыылаах, тиллээх диэн курдук. Хадда оннук көһөргө хананны хана киирдэ диэххэ. Арай эмискэччи үлэбэр баран иһэ буолманна. Дьэ үлэбэр үлэбэр баран истэхпинэ звоннаатылар, телефонум тыгырара. Ону эрийдэ, мамам эрийэр ийэ. Культураҕа кулуупка директор миэстэтэ таҕыста, ону эйигин ыҥыра үлэҕэ ыҥыраллар диэтэ. Кэлиэтэ дуо диэн ыйыттараллар диэн. Э, дьоҥҥуттан диэн. Аха. Оны вердиккин бүгүн жетер үһүгүн диэтилэр. Аха, онтон бача биллэриэҕим диэтэҕим дии. Биллэриэҕим диэн бараммын үлэбэр тиийдим Тыгын Дархаҥҥа. Тиийэн бараммын Иннокентийгин Иннокентьевичтэн ыйытам эттим. Онно предложение эттилэр хайыыбыный диэн. Ыйыттым ону. Үчүгэй баты күбүлээтэ. Бар, бараҥҥын холонон көр культура үлэтигэр, эйгэтигэр. Онтон төһө билээбэтэххинэ төптөрү кэлээр, үлэҕэ төптөрү ылыаҕым диэтэҕэ дии. Аха. Дьэ ол иһин ол дьэ курдук сөбүлэһэн бараммын хасыныгы уже бүттүм үлэлээн. Уонна дьэ культура эйгэтигэр көстөҕүм дьэ дойдуга тиийдим. Дойдуга тиийэммин үс сыл үлэлээбитим. Аан бастаан дойдугар дойдугуттан хаалаабытым. Дойдугуттан хаалаабытым культура үлэтин. Оттон дьэ киһи биир сиргэ баҕайы үлэлээбэт курдук дии санаабытым. Ханаа киирдэ. Ханаа киирдэ. Ону ыллым да мискэтчи Ленскэй куорат Бэчинчэ нэһилиэгэр. Онто онно ме хо ыҥырдылар да. Ол онно ыҥырбыттара эмиэ ха. Кэлэн үлэлиэххин сөп диэтилэр. Ону ыллым да бараабытым. Бараммын эми биир сезон үлэлээбитим. Бэчинчэҕэ. Сөп. Бу хаптаҕас. Мен үчүгэй баатык. Аха, бу соуску үчүгэй баатык. Бу хаптаҕас туох соуску туох хамтан биэрэр. Аха, аһы аһыгамтар. Экке как раз бассар. Тобо крахмалбыт тобоҕун тымныы уунан убаттым. Бэчинчэҕэ мен үчүгэй баатык үлэлээбитим. Үчүгэй бак киис бай дьоннор олороллор. Бары барытыгар көхтөөх батык кытталлар. Ото Ленскийгэ хор киһи мээнэ санаммат ыраах баҕайы. Ыраах баҕайы аха. Онто биир сезон үлээн бараммын эмиэ дьэ бардаҕым дии. Эмискэччи баҕайы аны Таатта улууһугар Харбалаахха үлэлиирдэҕим диэн. Онно эмиэ ыҥырдылар. Ол онно вакансиянан барбытым. Онно эмиэ ситиһиилээхтик үлэлээтэ. Онно эмиэ бадык ситиһиилээхтик үлэлээн, хамсаан. Ото элбэх киһини кытта билсэр көрсөр буолха холобур кругозорун ин кэҥиир булайда. Үчүгэй баҕайы иннигэр элбэх дьон кытта алтыһар туох куһааннаах буолуой. Оннуга. Үчүгэй баҕайы. Дойду айы тиийдэҕин билэр дьонноох булаан баҕайы. Аhaa. Оны үчүгэй баҕайы бэйэм да билсэбин, кинилэр да билсэ тураллар. Үтэн үтэрсэн хас кээспэппин. Коля, арай блин, холор атын сиргэ Москваҕа ыҥырдылар, бараҕын да? Арай. Тынаһа Москвалаабатах Тын урут өссө бадахта. Киэҥ сиргэ өссө тиэҥин өссө хайдаҕын бар. Сунтаарга быйыл эһиил 5 сылым буолар. 5 сылбын толору үлэлиэм диэн былаанна сылдьабын. Оннук эдьэ. Уонна че ансамблым да тэриллибитэ 5 сыллаах юбилейбит буолар. Иннигинэн эһиил юбилейдээн ийэм бараммын чэ токкуйдуо. Оннуга. Бу чөбө тубуһан эрэллэр. Чэ, Коля, эти туох диэтибит ансамблын уже 5 сыла буолар номнуо дии. Аха. Хас киһи кыттарый? Хас киһин күдүрүй? Ансамбл үлэһит дьонноруй? Ансамбл бар араас эйгэ үлэһиттэрэ сылдьаллар. Уопсайа 15-пит. Элбэх баайы. Элбэхпит. Атаак өссө киириэхтэрин киириэн баҕалар далбардар эмиэ бааллар. Ону кэлиҥ диибин ээ. Кэлэн бэйэ холонон көрүҥ. Оччонон үчүгэй аһаа. Оны бэйэлэрэ эмиэ көхтөөх паайалар, идеялаах паайалар, сорох үҥкүүлэрин бэйэлэрэ туруораллар. Таҥастарын иһин барытын бэйэлэрэ токкуйдууллар, бэйэлэрэ иистэнэллэр. Билигин бу ыһыахха юбилейный ыһыах буолар Хунтаарга быйыл эмиэ. Хунтаар төрүттэммитэ 225 сыла диэн. Аны улахан ыһыах. Улахан юбилейный ыһыах буолара турар. Бу манна ыһыахпытынан өссө эбии холбоһук туох буолар. Һиргиһи биэрэ тоҕус оһуордаах түһүлгэтэ диэн фольклорнай күрэхпит. Холор былырыын иллэрээ сыл манна Дьокуускай куоракка кэлэн ыытан барар этибит. Онтон быйыл бу юбилейнай ыһыахпытыгар тэрийээри сылдьабыт. Манна эмиэ элбэх баайы кыттааччы кэлиэҕэ диэн кэтэһэбит. Фольклор тоҕус көрүҥэр буолар. Элбэх эбит тоҕус көрүҥ диэн. Тоҕус көрүҥэ. Ону ааттатылыыбыт да. Онно, онно тоҕус көрүҥҥэ киирэр оһуохай, тойук, уус-уранааҕы, олоҥхо, чабырҕах. Чабырҕаҕа муус-ураҥҥа киирэр буолбут да. Быыстапка били маастардар оҥоһуктара киирэр. Оны туора бар эти. Масштабнай эбит Масштабнай улахан күрэх буолар. Инньэ гынан хаарбаҕылыыбыт быйыл ыһыахпыт үс үс хас күннээх буолара буолуо диэн. Биир күннэн сатаан бүтэх суохтубат. Ата буонна култуура сылынан диэн быйыл култуура сыла диэн баттыны өрөспүүбүлүкэбитигэр. Култуура сылынан Һиттэрэн туох ол ыһыахпытыгар култуура эйгэтигэр үлэлиир кэрэ аҥардарга республиканскай кырасаабысса күрэҕэ диэби курдук тэрийэр илдьэбит. Далбар хотун диэбит. Туста бирэҕин. Далбар хотун аха. Манна эмиэ дьэ элбэх кыттааччы кэлиэн эрэнэ күүтэбит. Ону соус туһунан кэпсиэххэ аха. Дьоммутугар. Бу үрдээх туох Ото кислый уонна сладкай оҥорор. Кисло-сладкай диэххэ да. Хаптаҕастан чесноктаатыбыт, кыратык соевый соус уонна крахмаллаах. Үчүгэйинэн бу били кыра хаптаҕас аһыы дии. Бу эти кытта эккэ маннык ойман иэтэххинэ Оло бассар дии. Аха, отой амтана туох буолар. Дии. Наһаа Амтанын эт амтанын тупсаран биэрэр. Оннуга. Кырдык убатан биэриэххэ. Эппитин буһаран чугаһатан эрэр батта. Аха. Оччо кыра хаалла дии. Кыра хаалла. Утахпы хаалла. Уонна ити картошкабытын өссө жаридыбыт Жаридыбыт. Уонна үчүгэй баадык эмэ соус оҥоруохпут. Асу номно барыта бэлэм буолан эрэр. Сара Коля, бу ча картошканы өссө дьоммута кэпсиэххэ. Аха. Бу картошкабытын пюребитин Аха. Пюребитин биир массакынан буккуйдубут. Бу манна эбилиннэ маса сливочнай арыы уонна крахмалы мен биэрдибит. Оны ылан бу маннык төкүнүттүбүт. Билигин бу арыыга ысаарылаан алыахпыт. Ол бириэмэҕэ мин соуһу куттубукка ол бириэмэ мин соус астым э. Түргэн оҕустук Түргэн тарҕан оҕустук оҥоһуллар соус. Ол соуспута туох киирэр? Соуска киирэр бу маннык икки долька чеснок теркалыыбын. Сөп. Бу от күөх күөх лук де. Күөх лук, зелень, обычный лук, уонна бүттэ. Уонна соя соуһу кыталам куйан кэһэбит. Э, соя соуһу чай хочугаһаты. Аха, манна алан кэбис. Сөп. Ол түгэҥҥэ мен ыһаарылы туран ба ди. Аха. Коля. Атын бу Араспаанньа нин холор Байанаев диэн дьэ. Бэйэн эһээн ми буччут, аҕан буччут. Бэйэн булка сыһарнаахын да. Фамилиям Байанаев буолбутун иһин бэйэм булка отой интириэйим уох. Бултаабаппын. Оҕо дьонун та бултааччы суохта. Аа уох. Коля. Туох кэнэйде хас чоҕуна. Холор ити сценарийын хуруйаҕын дии. Хуруйан. Үлэҕинэн тун ирдэбил баһын бир. Сценарий суруйар, хайыр. Ол ата айар талаан бар була дии. Дии. Тут творческой өттүтэ эйиэхэ эмиэ оннук сыстыы баар була холобур. Ол айыы тутуутунан баар дурнук сценарий хуруйар баха кинигэ да хуруйухон хөп, холор туох була барыта кириэн хөп була дии. Сценарий бар хуруйар бар Бастаан харахпар көрөбүн. Бу тэрээһиним хайдах буоларын диэн токуйдуубун. Онтон эмискэччи үчүгэй идея кэллэҕинэ киһи хараары көстөн кэлэрэ. Аха. Ол ону представляйдаан бараммын дьаһанаарыйбар түһүнэбин. Урут оҕо сылдьан хоһоон иин хуруйар этим ээ. Айан таптал иин туһунан диэби курдук. Онтон ойум иин мин туһалыыр быһыылаах диэхпин баҕарабын. Ото иэйии киирдэҕинэ Иэйии киирдэҕинэ аха. О картошканы чөбө булан эрэ дьукар. Саһарчы туманнык буһуктаах бали. Аха. Ой, минньигэс буолар. Крахмаллаах буолан өссө быһаарыахха дьэ. Картошка ыһыллыбат буолар. Тиэстэ курдук буолар. Картофельные gnocchi диэхпитин сөп Так. Бу луук кырбаатым, күөх луук кырбаатым, укроп кырбаатым, чеснокпун теркалаатым. Билигин петрушка кырба. Бу түркан тарҕан соус. Уонна аха эме туга амтан отой үсү батык уларытар. Хоббин бар дуһуктукуна. Хобби үлэм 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 таһан отой ылданнан дьарыктанан эрэбин. Урукката. Ырыаттан ылыахпын баҕарар этим даҕаны. Киһи бары ырыаһыт дии саныыр эбит акаасый. Оһох оннук ырыаһыт ийэм буотахпын диэн күлэбин. Холоно сылдьабын диэтин да. Холоно сылдьабын диэн. Ото киһи туох барытын бороболаан көрүөхтээх буолан. Оннук эбит да биир туохха Хатанна хатаабатын да. Аа хата-хатаама иһин бикирэн иһэ. Ота эн онно үлэн оннугу требуйдур ба культура өттүтүгэр. Араас айга бара холоно хатыйын. Килип устарга ин. Килип устарга дьэ. Килип устарга көмөлөһөөччүбүн, ото биле идея үҥкүүннэ хамсаныыга ин. Килилэрин биэрээччибит. Көмөлөһүннэрээччилэр. Так мин соуһум бэлэм буолан эрэр. Только только бэлэм буолла. Чой баһыттаах сливочный арыыта кэлэр. Арыыта ууллар була диэн дии. Ууллан билин бу соуспун ичи картошка билин кутуохпут. Барда били граммынан иинэн хайабан хараҕым хайдах көрөр бинэ. Рестораҥҥа үлэлээбит киһи онно Батта. Сөп. Киэргэтэн куттум да. Ылан кутан кэһэбит. Ээ, инник ылан кутан биһэҕин дии. Оччо эмит успа амтаннаах буолар Туспа амтаннаах. Уонна көстүүдэ үчүгэй баар көстүү. Дэ. Чара коля аспыт тургамады бэлэм буолла дии. Бэлэм буолла. Барыта буста. Уна утахпыта киирэр бу. Аха. Билигин чай. Бу хунтаарга морковный чай диэн оҥороллор. Мунтаардар элбэх баай туох астыыллар бээлэрэ. Онтон ыламмын бу бүгүн морковный чай диэн аҕаллым. Манна боруобалаан көрүөхпүт. Хатарыллыбыт морковь. Хатарыллыбыт аха, натуральный. Онна эдини кытта одуванчик. Одуванчигынан сироп чай эмиэ. Онно бу Эриэхэ дьэ? Эриэхэ. Бэс эриэхэтиттэн мүөт. Бу мүөппүт алаадьыбытын кытта толуруохпут. Это на десерт На десерт. Ача манна тугу эт онно картошку уура турам да? Ага. Аспытыттан уура турам. Ага, Чугатта. Чай чай курдуктаабыт. Аяқ мүйтө кэтэһэ түһүөххэ. Харатык бардарар да. Все. Онна то. Дьэ уонна хаптаҕа соуспутун кытта. Соуспутун манна кутан биһэп. Кутабыт. Оны аджикалахым баҕадах аджикалыгын диэбит да. Манан ойугуһуктан биһиэхэ. Миэнэн сайа. Лера. Оны аджикалаан. Да. Приятного аппетита. Чайбитин кудоха коля. Мен чайбит барда. Қою болар эбит Коп қою болар эбит. А, бутайды. Ага. Хытаныр үчүгэй Де. Онна инне туппутун кутабыт эти тугутай хебеккилэх. Ага. Мүппүтүн. Токку токку ням ням хебеккиттен. Сироппут охпут. Те хебеккилэх инне куттаха өссө Бу билигин как раз саас витамин. Витамин де. Витаминнээх буолан. Барыта витамин бу. Оннуга. Сөп. Чэ, онна хамай үчүгэй кэм кэлли хада. Амсайып ба. Битум насва буолбут. А, төтө түргенник бухан хада. Улаханнык отбивает даваты буттаҕына. Соуспун аачы буолбут. Аш киһи хараҕа хый. Хаптаҕас туга амтана баар дьэ. Мына картошкабыт. Оһуобай. Өссө биирдэ мыстык. Мына чайбитинэн баттатан биэрбитэ. Минньигэс буолбут. Наша был. Дьэ, аспыт табыллыбыт. Чайбытым наша үчүгэй. Дьэ. Хойу да хойу олох. Аха. Наһаа минньигэс табыллыбыт. Табыллыбыт. Дьэ, Коля, быыс булан биһэн кэлэн ыалдьыттаабыккар барҕа махтал. Эйиэхэ махтал. Баччараах иттэн айаннаан кэлэн маннык дьоммутугар ас астаан көрдөрөн, бэйэҕин кэпсээн диэ. Инта баҕарым этэ үлэҕэр үрдүк ситиһиини, таһаарыылаах үлэни, онтон оннотон киэҥ эйгэҕэ сылдьар киһи үөрэ-көтө сылдьаргар доруобай буол. Онно бэйэҥ көрөөччүлэргэр эмиэ баҕа санааҕын тиэрдэммис. Дьэ күндү аҕа сирин олохтоохторун барыгытын бу хандалаас кэлбитинэн итиигис эҕэрдэлиибин. Уонна барыгытын баайын Хунтаарга юбилейнай ыһыахпытыгар күүтэбит. Дьэ Коля, ыҥырыын иһин барҕа махтал. Отон кыах баарынан тиийэ сатыахпыт диэххэ. Оннук. Уонна минньигэстик аһаан!